di topi ni tao toba. Baen amang sian i mula-mula. Udut baen dohot gondang somba-somba. Gabe ma jala horas tutu di hamuna hula-hula nami. Raja i, ala nunga dipinta hamuna, ro ma hami mandapothon hula-hula nami, songon i nang angka uduran ni hula-hula nami, baen damang ma gondang somba i. Amangboru, ndang uli hami hulahula manortor molo so mangaliat. Asa di luat tano liat bahen pinggan pasu. Hami hulahula naeng mangaliat, alai Debata ma na mamasumasu. Di hamu pande musik nami, baen sian i amang tortor mangaliat i. Las do dibereng hamu di las ni roha ni angka inanta soripada i. Amangboru na uli basa, otik so sadia be na hupasahat hami, sai manjangkon ma i tu badan ni helanami, suang songon i dohot tondina. Amangboru, husohori hami ma na hupasahat hami sian hata ni natuatua na arsik na nilompar di sidaina dohot tabona. Otik so sadia be na hupasahat hami tu hela dohot borunami, Debata ma na pasahat pasupasuna. Tulang. Molo ro hamu tu lau hina, arap gotong ni simual na tio. Baen sian i amang gondang hasahatan, udut baen dohot gondang sitiotio. Tung songon on pe na boi tarpatupa hami, ndang na mangkolit tu tongka ma na toe. Molo tung na mangkolit hami, sai tu gandana ma angka na hinorhon asa boi martambatamba silas ni roha di hita di angka ulaon na mangihut tu baen hami na lebih rumengga sian on. Rajanami, songon hata ni natuatua do na mandok: Tintin ma na tinopa, golanggolang pangarahutna. Songon on pe turuturun ni sipanganon na tarpasahat hami, Debata ma na pasahat pasupasuna. Boi hami, rajanami. Tole jalang hita hulahulanta i. Sibaginda Aris baen hamuna. Jadi songon i do amangboru. Gabe, tulang. Ro ma hami nuaeng mandapothon hamu ma mamboan dalas do ha di jabu do ha. Ate, i dia do, i ho pe di jabu do manjalo dengke. Eh? Sompit di jabu. Jadi hita na marhaha tubu. Asa barang ma hita pasahat dengke. Tu helamu dohot tu simatua ni borumu di jabu ma pasahat hamu. Olo. Iya. Dison na boru dohot hela dohot borungku. Ro do hami naeng hulahulamuna. Tugas ma na marsiala tutu. Di na manjalo pasupasu parrohaon sirepeon ma hamu sian joro ni Tuhanta i. Hinorhon ni borungku dohot helangku dohot namboru. Dison ro do hami naeng ala pasahathon. I ma indahan las. Las ma antong roha ni dagingmuna, las nang roha ni tondimuna. Songon i nang dengke na mokmok, dengke silulululu, dengke tio. I ma tangiang-tangiang tu Amanta na martua Debata. Sai anggiat ma antong tu ginjang ni ari sai uduran sai uluan hamuna. Di na laho mangalugahon parrumatanggaonmuna. Jala tumongkop ma tu angka parsaripeonmuna tu joloan ni ari on. Songon i pe nang dengke na hupasahat hami tu hamuna. Las ma roha ni dagingmu, las ma nang roha ni tondimu. Asa na dengke umpama ni sidohonon i, tintin ma na tinopa, golang-golang ma pangarahutna. Tu songon on pe nang dengke na hupasahat tu hamuna. Sai Tuhanta ma antong na manambai pasupasu. Emma tutu. Jalan, jalan. Adong dope na so dapotan indahan, molo so adong dapotan na sambil dusun. Nah, molo nunga sai dibaen hami. Molo pas ma tulang nang sini, nah. I ma na manjalo pasupasu parhorasan hamuna sian huria i. Alani i di hamuna berenami, anggiat ma tutu tu joloan ni ari on sai rumah tangga na bahagia ma hamuna nang pe di jolo ni Tuhan. Jadi songon i do, dengke, dengke sahat. Anggiat ma tutu Sai sahat ma tutu angka na uli angka na denggan. Asa dohonon nami ma tong songon denggan situatua, bagot na marantong, dolok do na marrobean. Horas ma hamu manganhon dengke ni ubat ni tulangmuna, tung las ma rohanami na mangalean. Coba. Jalan, jalan. Ibotongku, tarlumobi ma berengku dohot borungku. Hami tulang ro tuson. Ala las ni rohanami, asa songon i, Dison ro hami manganhon dengke na makmur, dengke simudurudur. Asa dingkonon nami ma tu hami. Titip sibampana, golang-golangna, anggo pangarahutna. Dison sahat ma tu sadia be dengke na binoan, sada Debata ma na manggohi pasu-pasuna. Sahat ma songon i, sahat ma tu tao ni Tigaras. Sahat tu tao ni Tigaras. Sada Debata ma tongtong na mangaramoti hita. Sahat ma songon i. Amin. Songon i ma. Ale Debata Amanami na marbangso di banua ginjang. Mandok mauliate dipasahat rohanami tu adopanmu. Ala lehon Ho dope Tuhan tu hami, huasa malua dohot hahipason. Boi hami marpungu Tuhan di tongatonga. Dipatupa hasuhuton do Tuhan sipanganon dohot siinumon. Pasupasu ma Tuhan. Asa adong tamba ni gogo tu pamatangnami. Di na laho manguduti ulaonnami. Sesa ma Tuhan saluhutna dosanami, asi ma roham di hami. Amen. Martua ma amang. Marhobas ma, asa dibagi kau. Pasahat hamu jolo di hasuhuton. Olo, baca ma jo, annon jo, on dope. Tolu hali baen hamu, tolu hali. Na umbalga nai buat hamu, adong do tarida ni hubereng ni san, on pe i do na umbalga hubereng tarida. Tong sai dipasiding parumaen. Ia habis do simatuana i. Sahali nai parumaen. Olo, toho tutu. Toe ma angka, simpang ma. Yang telah Engkau ucapkan, jangan goyah, jangan ragu, kuatkan iman percayamu. Teguhkan janji-Mu di hadapan Tuhan Allahmu. Hatimu serahkan, Roh Kudus memimpin langkahmu. Apa pun rencana hidupmu yang engkau cita-citakan, kuasa Allah menentukan. Serahkanlah pada Tuhanmu. Teguhkan janji-Mu di hadapan Tuhan Allahmu. Hatimu serahkan, Roh Kudus memimpin langkahmu. Hami sian Gereja HKI Rumpahan, Horinobi, parionnami manang pamerengnami manang pangalangkanami di tingki mangendehon. Sai Tuhanta ma tong mandongani hita. Haroromami mamereng hamuna ito. Punguan na ingkon. Molo dope adong na hurang ito, on dope hami perdana memang. Jala na baru pe dibentuk hami asi ma roha ni Tuhan marhite tangiangmuna, sai mardalan ma tong punguan on lam tu majuna, lam tu gandana bilangannami. Jala sai anggiat ma bertahan dengan selamanya. Songon i pe ende pujipujian na pasahat hami, sai anggiat ma tong gabe margoli. Ndang na holan, molo ende on ndang na holan pengantin. Iya. Paingothon hita sudena naung marhasohotan. Baik na matua sahat na baru marhasohotan. desa i. I ma parsonggot ni rohangku. Pintor ro muse ibotongku mandapothon. Alani pos rohangku di hahurangan ni borungkon. Na tangkas nangkin huhatahon. Ndang na hea mangombak on. Ndang na hea mangalompa. Ndang na boi mangalompa. Alani pos do rohangku di angka panuturion sian berengku. Asa boi muse gabe ina on di tonga-tonga keluarga besar marga Lubis. Ho do bere na mangasahon da hela da. I do, ala nunga dos rohamu. Tiop hamu ma gomos. Badan naung nidokmuna tu Debata di parrumatanggaanmuna. Asa gabe dipasupasu hamuna. Asa dapot songon nidok ni natuatua, tuba dalan tuba singkoru di dolok ni tuatua. Di parrumatanggaonmuna. Pamasumasu ma hamu tano martua Debata, tubuan anak ma hamu. Tubuan boru. Donganmuna sahat tu na sarupa. Jala malo ma ho boru. Ndang holan hami be na piningki hamu. Humorong nama roham tu simatuam keluarga besar marga Lubis. Molo adong hahurangan di rumah tanggamuna, so tung pintor ro borungku da mangaduan tu bamu. I do, gomos do pangido. Molo boi, selesaikan dengan dingin. Rumah tangga pas do songon na nidok ni inang nangkaning. Ribut rukun damai. Ribut membuat kekuatan untuk berdamai. Ribut membuat keutuhan rumah tangga sampai ayah hidup dijemput Tuhan. I ma arti ni ribut. Berarti kita teguh dalam rumah tangga, bagaimanapun pahitnya. Ahu caritahon tu ho, bapak sa, mamak, bapak. Pahit. Nggak ada yang enak berumah tangga. Enaknya itu seia sepikiran. Dalam keadaan pahit, apalagi untuk melakukan sesuatu, untuk mengadakan las ni roha di tonga-tonga. Sangat susah. Alani ma di hamu na dua. Pos roha. Nunga pangaranto ho, jala na godang be sitiruonmu panggabean di rumah na denggan i. Tu hamu na dua. Hupasahat hami ma ulos hela on, mangulosi ma Tondi ni Debata di parrumatanggaanmuna. Baen hamu ma gondang na bagus. Horas sahali. Selalu ma boru, dengke simudurudur on. Angkup ni ulos siganjang rambu on, mudurudur anak dohot boru ni hamu. Hatop hamu ito di nini tandokmu. Sai marhaburi ma inang parsaulian di hamu. Marsianjuanjuan ma hamu. Bona ni hamu horas, marasa di satua, burju ho marnatoras, jala marnatua-tua, marserep ma roha tu Tuhan i. Silehon dame i. Asa sai horas ho inang rap dohot helangki, sahat saur matua. Jadi songon i ma di hela. Nunga so hot be hela nami dohot boru nami. Hot ma nang di paradaton, hot nang di hatuaon. Boan ma mandar hela on laho mangulahon adat di angka ulaon. Jadi, songon i ma jo angka. Pinarsinta ni ianakhonta manjalo pasupasu parbagason sian tongatonga ni hurianta i. Jadi dison da hupasahat hami ma songon tanda ni las ni roha nami di na dohot do hami marlas ni roha laho mangadopi ulaon ni hela nami dohot boru nami. Jadi songon i pe ulos na hupasahat hami on da, las ma roha ni daging, songon i nang roha ni tondi ma. Muse. Asa dohonon nami ma tu ompung da. Hata ni Tuhanta na sahat tu hamu sadari on, tarsurat dia tahe. Ima di hamu jaha da, di na mamungka, sahat ro di na paujungkon pardongansaripeon i hamu di joloan ni ari on. Dung i, dohonon ma, sioloi hata ni Tuhanta ma hamu. Pasahaton ni Tuhanta ma tu hamu pasupasu na sumurung i. Tubuan anak ma hamu, tubuan boru. Donganmuna ma i sahat tu na parjolo. Didok ompunta angka na parjolo i, asa ruma ijuk ma padokpadok ruma gomba. Sahat tubu ma di hamu anak na marbisuk dohot boru na marroha. Asa binoan ma bulungbulung laho bungkus ni porapora. Sahat ma ho ompung mauli bulung jala huhut ma mamora. Sahat solu sahat tu bontean. Nunga sahat ulaon sadari on, horas ma hita jala gabe tu jolo. Las ma rohamu manjalo ompung da, ulos na suhutna. Parmusik nami, pasahat ulos ma hami tu pahompu nami on. Baen ma rohamu ulaon parmusik. Jala burju hamu na martangiang. Padao hamu saluhutna na niorai ni ompunta i. Ima hosom, late, teal, ginjang ni roha. Padao hamu sian hamu na dua i da. Molo tung pe naeng marbada hamu, boi do marbada. Alai dokkon jolo martamiang ma hita. Inanku, dia huta, sude hata pasupasu na hupasahat hami holong ni hulahulamuna. Ampu hamu ma i hot martonga ni jari. He, ma tutu. Bapak kau ma, parmusik nami. Baik. Au tio na, minantu paruhatan. Baen damang ma sitio-tio i, las padao ma Tuhan hata. Naeng borhat ma hami pasahathon ulos tu ianakhon nami. Baen hamu ma dongkan na ulos i. Anggo na pasauthon Debata do, tu Debata do ho mangalualu. Adong hata ni natuatua na mandok, asa pantik ma hujur di jolo ni tapian. Tu dia ho iboto nami mangalangka, tusi ma dapot dalan ni parsaulian. Sajujuk. Ia, jadi songon on ma amangboru. Angkup ni tangiang ni angka namboru, amangboru sian hami hulahulamuna. Mangerbang ma tong tangan na Debata tu hamu sudena. Dilehon ganjang ni pansalongan, ganjang ni umur dohot ma angka torop ni pinompar. Adong hata ni natuatua na mandok, asa andor halungka ma patogutogu lombu, andor hatiti patogutogu horbo. Nang saur matua amangboru dohot namboru nami, pairingiring pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Hei, mose. Mose, mose. Jadi, songon i nama tulang. Jadi, hata i. Adong ma saotik sian sileanon nami. Pangke hamu ma on tu na denggan. Molo boi, unang ma jual hamu on molo naeng marsiboras. Alai molo na laho mambaen usaha, boi. Tapi toh, lae. Meang. Nilai na ndang pola sadia. Alai unang ma bereng hamu nilai na. Ias ni roha nami i ma bereng. Tapi toh, lae. Oi, pasahat. Tanggung di mambaen usaha, guys. Musik, musik, musik. Musik.